regular show wasegas. Siqala unyaka omtsha ngoku majita, so ndi-expecte ii-changes apha. Yazi kukho i-corona nje nini mani, andifuna uvasa. Beke straight ibhenda akwazi uthela ngamsana. Majita bendiye esibhedlele izolo and kuthiwa ndizolasta kulo 2025. Kuthiwa nesifo sonxila siyaziwa ngokuthi i-alcotrihulumia. Matyebe was diagnosed with isifo esitsha and he has 3 days left for ba-afa. Uzofa lo mjita. Belinde nto yena ngafi. Ntoni kakuyibuzayo shoti fethu? Yo, hayi andifuna ucoka tazi. Inhliziyo yami ibuhlungu fethu. Yo, andiyibhilivi le wey. Yo, hayi imizuzu matyebe fethu. Itshera kwasithi xa ukile ke. Nicinga noda nina jo, sicinga umutya. Thimeni ungajole naye la mntana fana sondikubhokrele nawe mseyitsha bra. Phofu nonke mani majita ngaphandle koshoti. Awuthek matyebe ucimba umhle la mntana.